I tuisun hi minute 20 caan in pe nain ka zo ih kan caan hi minute 20 caan ka lak ah hin cun a fuh tuk lo ding tin ka ruat. Curuangah caan sau ka hmang lo ding ih, asinain tuisun ah hin ka sim dingmi hi thinlung thlacamnak thawn rei zet ka timtuahmi a si. Na nunnak ah, ka nunnak ah thupi takin kan la a si le tuisun hi kan dam sung kan boruak hrangah in thlengtu thu ropi zet lo hlawm ka tum. Curuangah a chiat pathum te tuisun ah hin ka rel ding, cui thupi sungah khan kha kan zate cinken le kan dam sungah himi kan bo ding kha hi ka lo sawm duh. Ziang ruangah ti si len, a bu ih kan nunkhawmnak, pakhat le pakhat kan pehtlaih awknak, pakhat le pakhat kan biaksawn awk dan, pakhat le pakhat karlak ih kan cangvaih dan hi a hleice in zumtu, zumlotu, kanmah in theitu pawl karlak ah kan tetti khannak a si ruangah hin a thupi tuk, a ṭha lam a si lo in a sia lam in hawng a neih ruangah tuisun ah thupi kan ruah khawm dingah kanmah Emmanuel Home Cell lawng khal a si lo. LCF sungkua le leilung tlun zumtu zate in kan neih ding a thupi zet ka ruahmi cu kan lakah duhdawtnak lawng leng seh. Kan zate in cawng hram uh, zaangfah tein kan lakah duhdawtnak lawng leng seh. Lungawi. Kan von cibai ta pei. Jesuh min in ka lo duhdawt tin keh le vor kan von cibai ke aw, danglam takin. Jesuh min in ka lo duhdawt. Jesuh min in ka lo duhdawt. Dunglam pawl kha aw, kha aw, kan von cibai khawm ke. Aw. Awle. Lungawi. Tuisun ah ziang ruangah so Pathian hna kan ṭuannak ah, ziang ruangah so zumtu a bur ih kan umkhawmnak ah zumlotu pawl in kan lak ih tel an paih lo ṭheu? Ziang ruangah so thu kan sim ṭheu? Ziang ruangah so Pathian hnaṭuannak ah kan hmang aw ṭheu nain kan rawngbawlnak le kan hnaṭuannak hi rahsuah a um taktak thei lo? Voi tampi cu kan nunnak ah duhdawtnak hin hmunram a co ṭheu lo ruangah a si. Ruangah tuisun ah hin duhdawtnak hi a thupi tuk lawmmam ih thuk zetin duhdawtnak hi kan lakah a leng a si len tu ih Pathian in kanmah le zawn ih thazaang malsawm thluasuah in pekmi a let in Pathian in pe sinsin ding. Zumtu lakah a poi zetmi cu duhdawtnak leng loin huatawknak, iksikawknak, dodalawknak, hngalnak, titerawknak a leng pang a si le khon kan lakah ziang si, malsawmnak thluasuahnak a um thei lo. Zumlotu pawl khal kan hip thei lo. Kan nun in zoh tikah a khikhi Pathian mi a ti aw ko, biakinn ah a khawm ko, kawhhran hruaitu a si ko, home cell hruaitu a si ko, khivek lungput, khivek nun cu, khivek thaw cun tiin kan lakah khan kha an nuam thei lo. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih in hi duhdawtnak hi a dungthluntu pawl hnenah thuk zetin keimah in ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw uh ti. A si len mi pakhat kan duhdawt theinak dingah ziang a ṭul? A tlangpi thun zirh awk kan ṭul lo mi cu in duhdawttu duhdawt cu zirh awk kan ṭul lo. Asinain duhdawtnak ah harsatnak kan ton caan um, in dodaltu te, in relsiatu te, ziang in siar lotu te, ziangtin so kan ti ding? Cumi ciah cun tuisun ah hin thu pakhat na tuah dingmi a um ih, cule pahnih na hrial dingmi um. Zo vek khal na duhdawt, ka duhdawt ih, hi Jesuh thupek kan thlun ih, Pathian thluasuah kan lakah um theinak dingah a pakhatnak ah ziangtin midang na duhdawt, ka duhdawt thei ding? A pakhatnak ah cun zo vek khal na zumtupi unau kha Bawipa in a lo duhdawt ih a lo cohlan vekin a sinak vek vekin na cohlan ding. Kan fiang thei maw? Mi zo vek khal na duhdawt, ka duhdawt theinak dingah cun Pathian in na tlamtling lo, ka tlamtling lo cingcing in ka palh, ka mawhnak siar cawk lo a um cing ih in ngaidam in cohlang vek hin na zumtupi, na rualpi, na u le nau a tling lomi, a tlak lomi kha a sinak vek vekin va thleng ciamco tum loin na cohlang phot ding. Aw, cumi cu mi kan duhdawt thei dan step pakhatnak a si. Johan bung 13, cang 34, 35 ah Jesuh in dungthluntu pawl hnenah hitin a ti: "Thukham thar ka lo pek, pakhat le pakhat duhdaw aw uh." A thupi tuk. Hi dungthluntu pawl hnen a simmi a si. "Keimah ih ka lo duhdawt vekin," a ti. ziangmi level in Jesuh in a duhdawt vekin, sile dungthluntu pawl kha Jesuh duhdawt ding an tling maw? Tling lamlam lo, an palh ve, an phatsan. Pakhat le pakhat tla bik sinak an rak cuh aw. Jesuh ke le vor ih totu ding tla an rak cuh aw. An tling lo nain Jesuh keimah in ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdawt aw ti. Tuihsun ah hin kan thinlung tein duhdawt thei lo te kan nei aw pang maw? Hruaitu kan si ah maw, pastor kan si ah maw, zo vek khal duhdawtnak ah piahtana buainak na nei si len na hlawhtling dah lo ding. Mi hlawhtling sipuai ah Pathian hnaṭuannak ah mah le pawlkom ih mi hlawhtling pawl khi zoh aw. Mi famkim an si thluh cuang lo nain mi thuk zet ih a duhdawttu, a tling lomi, a tlak lomi an sinak nak vek ih a pom thei, a cohlang theitu pawl an si ringring. Curuangah mi kan duhdawt theinak dingah cun Jesuh in duhdawt vekin kan duhdawt a ṭul. Cun in pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an thei ding. Ruangah kan zumtupi rori kan duhdawt thei lo, kan home cell pi rori kan duhdawt thei lo, kan ṭuanpi rori kan duhdawt thei lo. A siatnak ding ka hawl, ka coih rero a si ah hin cun ziangtin so midang in Jesuh ka zum, Pathian tetti ka si kan ti khal in zum thei ding. Ruangah duhdawtnak lawng kan lakah leng seh. Tuihsun ah huatmi, duhdawt lomi, duhdawt thei lomi kan nei pang maw? Kan nei pang a si len Pathian thu kan ih nung kan si. Ruangah a pakhatnak ah mi pakhat kha a sinak vek vekin cohlang aw. Nan himi zawn te ah mi pakhat a sinak vek vekin na cohlang ti tikah zu a in ding, a hnipuan hruh dan a style kha na lungkim khepkhep ding tinak a si lo. Bible in mi pakhat cohlang timi a rel tikah khan amah minung a kha si. Pathian in hmuihmel keng a tuahmi si, a hmelsiat, a thinsiat, a hmelṭhat ziangvek a si khalen amah kha na cohlang ding. Asinain a zu inmi kha na in ve kher a ṭul lo, na va lungkimpi kher a ṭul lo. Maw Pathian ziang sia lo in a nun kha na va ṭawmpi kher a ṭul lo nain amah kha na cohlang ding. Nain kannih cu voi tampi cu an nun dan, an style kan uar lo ruangah anmah tiang kan hmang cu si lo sawm. Ṭong rang deuh an si ruangah, ṭong mal deuh an si ruangah, an mizia kan uar lo ruangah anmah tiang kan hmang cu khati ding a si lo. Amah kha na duhdawt ding, asinain a mizia ṭha lo le a tuah dan ṭha lo cu na thlun kher a ṭul lo. Cumi cu Pathian in sia le ṭha thleidan theinak in pekmi hmangin, nain a pakhatnak ah mi na duhdawt theinak dingah cun kei teh Pathian ih duhdawt ding hi ka phu maw? Pathian ih cohlan ding ka phu maw? Ka phu lo in duhdawt a si ahcun ka u le nau pawl kei khal hi ziang ruah so ka duhdawt thei lonak ding si. Pakhatnak. A pahnihnak hi tawi zawng tein ka run rel ding. Hi cu ralrin dingmi si. A pahnihnak ah midang kan duhdawt thei lonak san hi kan ruat rero a si le a pahnihnak ah cun ziang si, midang thu va ṭhen kan hmang. Midang thu va ṭhen lo dingin Bible ah kan zoh a si len Matthai bung 7 cang 1 le cang 2nak mi va sawi hlah, ṭongkam dang in kan rel a si le mi thu va ṭhen hlah tinak a si. Pathian in a lo sawi ve lo ding, ziangahtile mi na sawi vekin nangmah khal Pathian in a lo sawi ve ding ih midang parih na hmanmi tahfung cekci Pathian na parah hmang ve ding. Ṭongkam dang in kan rel a si le mi pakhat ih umdan, mi pakhat ih nundan khi kannih in thu va ṭhen dingin kha thupek kan si lo. Thuṭhentu cu Pathian a si. Nan voi tampi cu hlawhphalh kan bang ti uh law, mi thuṭhen kan hmang tuk cumi khin kan karlak ah kaknak, hlaknak a thlen sawm si. Cu kan hrial dingmi cu kanmah thawi a pehpar lomi mi sungkua thu, mi pumpak ih lut buaipi in thu va ṭhen kha kan hrial ding. Cunakin cumi kan ṭhen lo a si, Pathian nih kan hlah men ding. Kannih cun zo vek khal kha thu va ṭhen lo tein an sinak vek kan cohlang ding. A pathumnak le a netabiknak ah duhdawtnak kan karlak ah a len theinak dingah cun kan ralrin hrih dingmi cu ziang ha ti si len hitin a um thei. Kan thlennak kipah mi va sawmsautu, mi va caktertu, mi va tungdingtu kan si thei. Cu rualrual in mi va natertu, mi va buaitertu, mi va bahtertu kan si thei. Curuangah a pathumnak le netabik ahcun kan thlennak kipah, kan umnak kipah mi hnenah buainak, harsatnak a va thlentu si loin remnak, daihnak a thlentu si kan tum ding. Hi pathum hi kan nunnak ah kan nei a si ahhin cun kan thlennak kipah duhdawtnak a leng ding si. A pakhatnak ah Pathian in keimah in duhdawt vekin kei khal midang va duhdawt thei lo dingin zo so maw ka si, ka tling ce maw ti kan von zoh ding ih Pathian in cohlan vekin kan zumtu unau kan cohlang ding si, kan duhdawt ding. Mi kan duhdawt tikah an ṭhatnak ding lawng khua kan khang, an siatnak ding kan ruat dah lo. Ruangah mi ka duhdawt na ti ko, ka ti ko nain a siatnak ding khua ka khang a si le thupha na lem si. Pathian cohlan tlak lo. Cathianghlim sungah kan von zoh si len, Rom bung 13 cang 10nak ah mi pakhat na duhdawt a si le amah hrang a ṭha lomi cu na tuah lo ding a ti. Cule duhdawtnak taktak tahfung cu ziang ha ti si len, mi pakhat ih siatnak na tuah lo tinak si. Aw, pakhatnak ah duhdawtnak pe suak aw, na hnenah duhdawtnak a rak kir sal ve ding. Curuangah golden rules timi cu sui dan timi ziang si, mi ka parah tuah seh ti na duhmi kha ziang si, midang parah va tuah aw. Ruangah mi pakhat khat a phutu hnenah, phu lotu hnenah duhdawtnak pe suak aw. Pakhatnak, a pahnihnak ah cun zo vek khal thu va ṭhen lo dingin ralring aw. Pathian hnenah tan men aw. Thuṭhentu Pathian a si, kannih cu thuṭhentu kan si lo. Cu lawng hman si loin a kuaimi, a siatmi sawn kan rem ṭha ding ih, a ṭhami, a mawimi, tokbuaitu, siatsuahtu si lo dingin kan ralring ding. Kan nunnak hi duhdawtnak thawi ke a karmi, duhdawtnak ih ukmi kan si a si ahhin cun, kan to men khal, kan ding men khal, kan thlennak kipah Khrih tetti ṭha kan si ding ih, Pathian lungawitertu kan si ding ih, kan minungpi khal lungawitertu kan si ding ih, kan damsung tawite nun man nei zet, mi thluasuak zet kan si ding ti hi tuisun ni ah tawitein kan zate hin kan damsung hi duhdawtnak in in uk hram seh ti kha, duhdawtnak lawng hi kan lakah leng hram seh ti hi tuisun ah kan forh awk duhmi sehla, Pathian kan zate hrangah thu kan forh awkmi thluasuahnak peksak hram seh. Lungawi.